Islam hana kurang ajar. Ureuëng Islam nyoe kon teroris. Ureuëng Islam nyoe kon pengkhianat. Nabi sikalon peugah, "Al-muslim man salama ikhwanuh." Kiban nyang geukheun ureuëng Islam. Ureuëng Islam inong agam sama sikap. Tuha muda saban. Kiban nyang geukheun ureuëng Islam. Ureuëng Islam, ureuëng nyang geujaga saudara. Man salama ikhwanuhu, orang yang menyelamatkan saudara-saudaranya. Alal idza'i, di ateueh keujahatan, di ateueh keusakitan, di ateueh meuaniaya. Bil lisani wa bil fi'li. Tanyoe ureuëng Islam adalah ureuëng nyang jaga hak ureuëng laén ngon lidah deungon peurbuatan. Ureuëng Islam teungku hana galak geumeubagi. Ureuëng Islam ureuëng hana galak peugah keu gob. Meunyoe droeneuh ureuëng Islam, siap seumayang limong watée. Meunyoe droeneuh ka jeuet keu ureuëng Islam, maka droeneuh harus siap menjaga perasaan orang lain. Ureuëng Islam kon ureuëng pungo. Ureuëng Islam kon teroris. Ureuëng Islam nyan kon radikal. Nabi Muhammad nyang gambarkan, kiban nyang geukheun ureuëng Islam. Ureuëng Islam adalah orang yang menjaga kehidupan orang lain. Orang Islam adalah orang yang memberi ketenangan kepada orang lain. Hana kheun-kheun keu gob, Bu. Hana peugah-peugah keu ureuëng sampéng rumoh. Hana cok-cok ata gob. Buet geutanyoe, lidah geutanyoe, sikap geutanyoe, sifeuet geutanyoe, han jeuet keu malée ureuëng laén. Nyan ureuëng Islam. Tapi meunyoe droeneuh neupeugah droe Islam, uroe malam mantong neumupat, nyan droeneuh gohlom Islam bak Rasulullah. Bak droe geutanyoe ka Islam. Tapi meunyoe Nabi singoh geupeugah, kah kon umat lôn, kah kon na kamupat uroe malam. Kiban cara kah uroe nyoe ka lakée syafaat bak lôn, ikah ka ilah nyan ngon keu jameun lam donya. Ureuëng Islam hana geucok ata gob. Bék ilée tapeugah geujak cok ata gob, geujak cok darah gob, geujak peumalée gob. Peurasaan gob teungku tajaga, nyan ban ureuëng Islam. Siap, mak? Siap. Hana jeuet gob. Nyoe malam nyoe ka meuhi. Oh, nyoe meunan nidroe gohlom Islam ngerti. Nyoe meuri tahun bak deungoe nyoe meuri tahun, berarti malam nyoe baru deungoe nyang ban teungieng nyoe. Karena maté ngon dunia nyoe, nyan ata nyan baru beu ka deungoe. Ci ubah nyang muda-muda, bék peusalah ureuëng tuha. Karena Nabi na geupeugah aturan dalam Islam. Orang Islam adalah orang tua menghormati, menyayangi aneuk muda. Aneuk muda dihormat ureuëng tuha. Óh lheueh nyan sama-sama Islam saling menjaga-jaga perasaan. Meunyoe na aneuk muda han dihormat ureuëng tuha, ureuëng tuha hana sayang keu aneuk muda, artinya hana geuarahkan dalam kebaikan, maka Nabi geupeugah, "Laisa min ahlina." Kalian bukan golongan kami. Meunyoe geutanyoe hana tajaga aneuk dalam ibadat, nyan Nabi geupeugah, "Kah kon Islam lôn, Islam droe." Islam ipeungeut lé Iblih. Nyoe dubnoe Nabi geusayang geutanyoe, maka wajar dan pantas geutanyoe tasyukuri di ateueh nikmat Allah. Nabi ka lheueh geupeuseulamat umat, bék tareuleuh lé geutanyoe. Kafé nyoe hana nyang gét beuh. Nyang nan kafé mandum brok. Awak Yahudi dipoh awak Palestina. Awak Kristen ka lheueh dipoh ureuëng Islam nyang na di Spanyol jameun watée prang salib. Nyan awak Kristen dikeue, iték-ték ureuëng Islam. Euntak ngon uroe nyoe awaknyan gohlom dipiôh. Awaknyan jihasut ureuëng Islam rata lungkée. Awak Hindu ijih dipoh ureuëng Islam nyang na di India. Dan awak Hindu dipoh ureuëng Islam di mana-mana nyang hana cocok ngon jih. Hindu radikal, awaknyan nyang teroris. Myanmar nyang teroris, diteror ureuëng Rohingya. Óh lheueh nyan Cina uroe nyoe, awak komunis, awak anti agama, awak Soviet. Soviet nyan saban, ka lheueh dipoh ureuëng Islam Kosovo uroe jih. Sarajevo, ipeuhanco, iték-ték ureuëng. Nyoe uroe nyoe awak Soviet teungoh dipoh ureuëng Islam nyang na di Suriah. Óh lheueh nyan di awak laén, di awak Syiah uroe nyoe, dipoh ureuëng Islam di mana-mana. Maka lé Cina, ha? Cina, Cina, Cina nyan dum. Tapi lôn tanya nyoe, nyoe keunoe, teungku ibadat neupeugah, kita nyoe ureuëng Islam di bangai. Bangai di péng baju, murah barang beu kaya. HP Cina murah. Memang hana ipulo jih HP. Asai ka iwoe pangkai ka jeuet. Nyan laba bak pulo HP nyan, ipeugét kem dan teungku. Ipeugét kem base. Base camp untuk ditampung ureuëng Islam nyang na di nanggroe droe uroe nyoe. Awak UIU Nyang ipeuleumah-peuleumah bak ibu-ibu uroe nyoe ipeugah bak TV. Cukup phét ureueng inong nyang na di Cina uroe nyoe. Nyang teungoh ijajah ureueng Islam nyang na di Cina, nyang inong-inong ipeurkosa sampai lahé aneuk miet. Lheueh maté, lheueh lahé aneuk miet, icok ma ipoh. Aneuk nyan icok keu jih, ididik dalam agama jih. Tiada kafir yang berbuat baik. Ingat, kafé hana nyang gét. Bèk tapeugah-peugah gét kafé ngon ureueng Islam. Berbahaya. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wa hum hubura." Mereka itu pembohong. Kafé nyan hana nyang seutia ngon geutanyoe. Makanya lé geutanyoe jaga droe, meunyoe teukeudi biet singoh, hana neupatéh teukeujot ngon treuk. Lôn sabe-sabe lôn peugah, dah na peureulèe taulang haba jameun. Lam masa tsunami kiban lôn peugah haba. Lôn dong lôn cingklot ateueh podium lôn peugah. Kafé nyoe akan direuloh akidah ureueng Aceh. Tsunami tidak seberapa. Gadôh nyawöng, gadôh hareuta jeuet tamita laén. Teutapi nyang sakét teungku gadôh akidah, uroe nyoe teujadi. Ngon dampak tsunami, maju Aceh, maka hilang adab manusia nyang na di Aceh. Lheueh tsunami na ureueng teunak ulama. Lheueh tsunami na ureueng peusalah NPU. Lheueh tsunami na ureueng teunak ureueng-ureueng malém-malém, abu-abu nyan. Maka karena terjebak dengan haba-haba bangai itu. Memang ka abéh cuci utak, ibi péng dipeupah. Soe tukang poh Islam? Ureueng Islam tu. Kafé payah bak itamong lam nanggroe nyoe. Lagèe inoe gampông di, nyang reuloh gampông nyoe, nyoe peue gampông na nyoe? Malasah? Darussalam. Kecamatan? Nisa Mantara. Nyang tukang peureuloh gampông Darussalam Nisa Mantara, neupiké awak jinieh. Kon, lôn kujak keunoe kok peugah gampông droen. Nyang tukang reuloh gampông Darussalam, ureueng Darussalam. Nyoe keuh? Nyoe, ureueng Darussalam keuh. Nyoe. Pane awak jinieh lôn malam nyoe ureueng kujak keunoe droen. Meukumeungon kalau meungon. Neupiké ka kumeungon nyoe belom. Nyoe teungoh lôn parit, nyoe teungoh lôn kupah-kupah suasana. Teungoh lôn kalon-kalon keuadaan. Nyang tukang reuloh gampông nyoe soe? Gampông, ureueng gampông nyoe. Teukeudi meunyoe na awak gampông laén jak pula ganja keunoe Darussalam, seulamat nyoe? Meunyoe awak Darussalam pula na peue-peue? Ci jaweueb hai beujeuet. Hana. Meunyoe aneuk muda laén jak peutamong sabé keunoe gampông Darussalam, seulamat nyoe? Meunyoe awak Darussalam kan na peue-peue? Hana, aman. Nyang tukang reuloh gampông droe teuh, droe teuh. Awak i luwa tinggai ijok bak ureueng dalam, maka beuhati-hatilah. Nyang tukang peureuloh aneuk dara Darussalam soe? Aneuk muda Darussalam tu. Meunyoe ijak awak jinieh jak meucewek keunan. Lagèe contoh keu moto tu jinieh tu. Tapi meunyoe awak Darussalam peubuet sampai keudroe-droe, hana peue-peue. Diam seribu bahasa. Maka, hana mangat, até taneupeuék meulasak, Abu Haji tuha peuet, maka hana meu'oh. Nyoe keumeunang-meunang tuboh han göt gampông. Nyoe bèk lé meunan-meunan. Nyoe dari malam nyoe taci mulai bak beutôi. Beutôi nyang takana. Na gurèe nyoe gampông tinggai tapeutimang. Amin. Wallahu a'lam.